Mandai Kairai Edisi Village Division Khobjaknai Sukuramlunga Kamini Takhuk Reject Deborma Bufani Mung Kartik Deborma bo no khatal saromui khataro samung tangna hini thangmani a bufabo tabuk krijani bagino samung nogo rangri rok ajimung nango hnoi ro samung tangna thangmani phiaba aro samung tangi tongmani jorao no sakhamiangi kalaimani bai tabuk sakchukya ajimung kwrwi tai chasarara nangjak nukhung aboni bagino nukhungo chanani no hachara tongrawi sekang sak khamgrana se nangmaba lukurokni thani chuasu sanhoka boma song abogino khagrang lukurokno borni rajak account o chubasu khlainani bagui chubasu sanka reject ni boma khanani baidi borni thairokma singsa nukhungni halokni kok hambai sini media rokno gotona hangkai sinara sini takho katini bsala jani bumo hangkai rije bo puila hangkai pori wi tongjamani a pori tongma jarawa bufa sakhamyangkha bufa sakhamyangai tongkha bisani bisi moton bufa pro ma pori liya bunbaga boa pro baira thangjaka thangai bufa no sakhamya nayei nukhungko chalogoi tongjaka erpore khani bufa thikya bufa thimani pore nago sokpaikya bufa thiyei nago phaikya hangka bufani samung humung paiyei bo taisa haino hai rin nago bufa thimani bagui rang puisa nangmani bagui buni thani lagai rok najak aboro sonani bagui taisa bairao haino hai ma thangjak bikha bufani samung paiyei tang bairao thangui tongoi jamase bosi sakhamyangui tabuk hospital o kalaijak tongkha mon bagui no lokoni thani khaganang maiganang lokoni thani khoksa khongnai phanda manjana hanai ma koija jakha aboni bagui no abo tabuk doctor bo sairi dikha operation je khainani nango hanai operation khainani hingkha rang puisa kwrwi yang phuma bo tabuk nogo saichung bini bo sakkisa hamtaya aboni bagui no rang puisa kwbangma nang tongkha aboni bagui lokoni thani poijao nukhung rokol tamkhe chalai nukhungo tamborungni ekdom kwrwi sukheno buma samung kisa misa khaikha khaikha sai tongjabo kabasarok kisa misa rok haikha sai tongnai jamase tabuk bose suknai bose khainai himase bose tabuk haing tongjaka bosuk din dong khana bo sari himi mani hingke hota khlaiye ben 4-5 din tini bai engkhana hobon bagai blai siya song kharuki hobon bagai na pala samala taise bo tabuk babo bairawo parani baro kamini baro thangai naina khana se bono thangai nai thogia abo hain ing tongnai jaka ke bono nai tongnai sap tong bono nai tongnai borok buphai takhungnai tongnai jabo borok bota buphayong buphayong bo bologi bono thangjak bobo samung khainani hini o buphayong no bono nai tongjaka tabu rangri rok baiki chubai chokle cholai tong rangri rok sukjagya abo haikena nai hospital o kalai laye osongo kalai laye mase amanangya bigorom nangnai duku kosto birmano kalai tongnai jaka nang buma angile lukurong tam sanai Anglo kurun thani juba su sano anna kisa babe to mana na buse balai chore hanyang tongka galaya kile raro kisa su bayano alukuro ano thani juba su sano